Awe nos ta papia di relashon den Reino. Kon, for di punto di bista di Aruba, nos ta atendiendo kuné, kiko ta nos strategia. E título ta "Our Future is Now" i mi ta sigur pasobra COVID a redefiní nos relashon den Reino. Loke nos relashon tabata promé ku COVID, awor ku nan ta diferente. Pa Aruba, nan ta totalmente diferente awor ku nan pa loke ta trata relashon ku Hulanda. E subtitle di enkuentro di awe ta "Defining Our Kingdom's Path Forward Together". Anto, esei mi ke enfatisá mas na final tambe. Komo mi ta kere, mi ta konvensí, i mi ta kontentu ku Quincy tambe a awor. Ta huntu, nos mester hasi esaki. I den Reino, na momento ku COVID a bati na nos porta, un instansia manera IMF mesora a indiká ku Aruba tambe ta un di e paisnan mas fuertemente afektá debí na nos dependensia di turismo. Nos tin un pilar ekonómiko so. I awor tin ku sera frontera i tin un pilar ekonómiko so. Esei ta afektá hopi, hopi severamente. Pa loke ta nos finansas na Aruba, desde aña 86, nos tabata atendé nos asuntunan finansiero nos mes. Nos no tabata dependé di Hulanda, nos nunka a presta plaka di Hulanda, nos mester a perkurá pa nos entradanan kubri nos gastonan, i si no, ta asina, bo tin un défisit, bo tin un tekort, nos mes tabata finansiá pa merkado internashonal, na Amérika. I p'esei pa Aruba, loke nan ta yama rating agencies, Standard Poor's, Fitch i un propio IMF ta hopi importante. Paso nan rating pa Aruba, ta pone ku invershonistanan ta bin. Nan rating pa Aruba ta pone ku hende ke presta nos plaka ora nos tin défisit. Dus e instansianan ei pa nos eigenlijk ta mas importante ku kiko Hulanda ta pensa di nos finansas. Esei ta Aruba promé ku COVID. Pero kiko a pasa tambe? Na momento ku COVID bati na nos porta, nan a sera porta inmediatamente. Ke men, ta algu bon pa Aruba, pero nos a mira tambe kiko ta pasa ora bo na momentonan difísil.